Hola. Hai alguén aí? Funciona? Joder. A ver se somos capaces de que isto furrule. Hola, hai alguén aí? Hola Amelia, que tal? Mira, que resulta que iba a empezar, pero non sei por qué tiven que cambiar de rollo. Anita, guai. A ver. Sinto este pifostio, pero aquí hai un... Vamos, eu estou no vendo en outro sitio. Non sei se podedes volver a saír e volver a entrar. Bueno, os que vedes xa non entrades. Xa non volvades saír, digo. A ver, vexo que se van sumando aquí xente. Aquí hai xente que está mirando noutra canle. E vale, aquí está Dani, Amelia, guai. Pois non sei como fixestes para entrar aquí, porque peña que está en outro noutra páxina non dá entrada, non sei por qué. Está emitindo... Estou poñendo para os que están no outro lado, que non sei como carallo fixen aquí. Entrades en YouTube directamente pasando do enlace. E buscádesme e xa empezo. Anita, sal. Pasa o enlace, entras en YouTube e buscas Alfonso Espino. Porque hai xente aquí que está mirando xa. Ok, vale. Pois pásalle o link aí a xente por WhatsApp. Podía estar tocando Ramble toda a vida. E hoxe quería empezar con Ramble. A ver, sinto moito polos que están noutra canle, non sei como se fai para... Creo que hai xente esperando nunha canle e aquí emitido en directo en outra. Como é a primeira vez, isto é un puto desastre, pero ímolo deixar. É que non sei, agora aparece o link do vídeo aquí debaixo. Dime, guai, guai, guai. Guai, pois logo vou a empezar. Guai, animaliño, animaliño. Pois seguide o link. E empezo xa a tope. Ah. Podedes poñer... Onde estaba o link? Non sei se alguén pode poñer o link no chat do outro lado. E sigo, porque senón isto é un rollo. Un rollazo macanudo. Vou intentar poñer eu, a ver se son capaz. Dale aí. A ver. A tope. Pois nada, misión accidentada. Por non preguntarlle a Zapa como se facía. Tiña que preguntarlle a Martín como se fai para emitir así directamente, sin tanta carallada. Pois nada, dicía que hoxe comezo con Ramble porque é unha canción que ya vi tocar aos Megalophs así algunhas veces e quería tocar en plan homenaxe a A Esteban, que faleceu onte. Un instrumental poderosísimo de Link Wray. Pois isto era Ramble. Imos seguir por onde andábamos. Voulle cantar unha canción ao meu tío Robert, ao meu doctor Robert, que xa me pediu un montón de veces e nunca lla tocara. Entón, hoxe imos facer cancións así que pedistes nos últimos días para os que esteades vendo, porque creo que vale, xa se vai engadindo xente. Vale, perfecto. Moi ben, pois continuo. Doctor Robert. Dear my friend, I said you know Dr. Robert. Day or night he'll be there any time at all. Dr. Robert, Dr. Robert. You're a new better man. He helps you to understand. He does everything he can. Dr. Robert. If you're down, he'll pick you up, Dr. Robert. Take a drink from your special cup, Dr. Robert. Dr. Robert. He's a man you must believe, helping everyone in here. No one can succeed like Dr. Robert. Well, you're feeling fine. Well, he'll make you. Dr. Robert. My friend works for the National Health, Dr. Robert. Drugs pay money just to see yourself with Dr. Robert. Dr. Robert. You're a new better man. He helps you to understand. He does everything he can. Dr. Robert. Well, you're feeling fine. Well, he'll take you. Dr. Robert. My friend works for the National Health, Dr. Robert. With my friend that said it's called Dr. Robert. Dr. Robert. Dr. Robert, dedicada a Roberto Louro, que a leva pedindo pois un mes igual, ou 2 semanas. Estamos tendo problemas para emitir dende o sitio onde dixemos en principio. Espero que algunha xente estea vendo polo menos, porque senón pois non vale a pena, non? Se non estamos mirando, pero se non hai xente, pero que non sei que carallo pasou aquí con o YouTube, que non empezou nun sitio, senón que empezou en outro lugar. Se me estades vendo guai, e se non, pois outro día será. Se non, pois queda grabado, mirádolo outro día. Imos seguir cunha petición de Roberto Rey, que fixo outro día. Fixo un par delas. Vamos a cantar unha delas. Unha canción de Syd Barrett que se chama Baby Lemonade. Syd Barrett en solitario. Syd Barrett era o cantante, líder, creador de Pink Floyd, que. Por problemas mentais tivo que deixar a banda e convertiuse nunha especie de persoaxe de culto. E compuxo cousas como esta Baby Lemonade, que soa así. Fricallada e así, daquela maneira. Hoxe non saen as cousas como queríamos. Pero nada, seguimos adiante porque isto é como ten que ser a vida, non? Chea de imprevistos. Se non funciona o YouTube hoxe, pois igual tampouco funciona eu tamén. A ver se xa é mellor. Canción misteriosa de novo, de Arthur Lee. She Comes in Colors. Hoxe vou rematando porque este experimento creo que non saiu moi ben. Pero, claro, entón o próximo día ímolo facer. A ver se furrula ben esta carallada, porque hoxe non... Me parece que non foi así daquela maneira. Outro día pedistes Flores Tambores e Ovni sobre a Val do Dubra. Pois mira, vounos tocar. Despídome ata o próximo día. Graciñas por estar aí, lamento este rollo da conexión con YouTube, intentaremos subsanalo para a seguinte semana. Despedímonos con outra canción de Espiño que pedistes outro día en galego, pop, sí que dedico en galego, que se chama OVNI sobre Val do Dubra. Moitísimas grazas a todos por estar aí. Foi no verán diante do 82. Todos estaban xogando o balón. O sol abafante, a bola no aire, un concerto distante dispara o son. Obxecto alongado de forma de mano, verticalmente levo horas parado. Allí si caso seguimos xogando, saque de esquina, gol. Val do Dubra. Val do Dubra. Tiramos o cover, procuraba mano. Alí se tocaba o sol tirando, se converteu, desapareceu. Graciñas. Ata a próxima semana. E iso. Intentarei solucionar o tema da conexión. Bueno, a conexión vai ben, pero non sei que raio fixo aquí isto, que creo que nos perdemos a metade do bolo. Pero nada, estade aí, graciñas pola atención. Ata a próxima semana.